Hola amigas y amigas del YouTube, amigos y amigas del YouTube. El tutorial de hoy es Cadillac Solitario de Loquillo. ¿Vale? Es un tema facilito y muy bonito para tocar y acompañar con la guitarra. ¿Vale? Es un tema del pop español, que canciones cantas en castellano, no en inglés, en castellano. Que no estoy crítico en las canciones en inglés, pero es que hoy siempre escucho programas de estos de Operación Triunfo y todas estas cosas, y todo lo canta en inglés, que son canciones preciosas, y no digo que estén mal ni nada de eso, pero que hay temas españoles muy bonitos, y entre uno de ellos es este. A mí me parece que es precioso el tema y que está súper bien. Y como me gusta, pues le quiero compartir con todos ustedes y explicaros de una forma lentita, como hago siempre, los acordes. ¿Vale? Venga, voy a explicar un poquito cómo he hecho para facilitar siempre. O sea, yo siempre estoy tratando de todos los temas que cuelgo o lo que cuelgo, hacerlo de una forma súper sencilla. Que es lo que realmente más o menos se puede coger en un tutorial en YouTube, una persona. Este canal me estoy refiriendo a personas principiantes o de un nivel medio. ¿Vale? Que controla un poquito los acordes. Bueno, pues tocar este tipo de temas son interesantes para estar entretenido y que son bonitos, ¿vale? Venga, empiezo a explicar el tema. Lo primero, este tema originalmente sin cejilla empieza en re mayor, ¿vale? Yo lo he puesto en la cejilla al 2 porque me parece que, yo qué sé, me parece más fácil el tono, que luego da igual. Porque tienes que poner un fa y si pones re tienes que poner un si menor por ahí. Entonces, bueno, yo he puesto la cejilla al 2 porque me parece que son más sencillos los acordes, pero bueno, da igual, ¿vale? Venga, pues vamos a empezar la canción. La voy tocando muy despacito y voy narrando los acordes para que la vayáis trabajando conmigo y así de alguna forma la aprendéis, ¿vale? Siempre quise ir sol, a LA, la, dejar sol, un día fa, esta ciudad, sol, cruzar el sol, mar, tu compañía, la menor, fa. Oh, junto al mar bello,
Viene la parte siempre difícil para mí, que es despedir un vídeo, que siempre me quedo sin argumentos, sin palabras, no sé qué decir ni nada, y al final me enrollo mucho y no digo nada de nada. Bueno, en fin, como digo en todos los vídeos y como me despido, aquí tenéis otro vídeo más de otro tutorial
esta vez una canción de pop español, que hay que fomentar grupos españoles con letras españolas en castellano, que se entienda la letra, sin menospreciar a las canciones inglesas, pero es que estamos invadidos. Y yo, sinceramente, me gusta mucho la música española, ¿vale? Y me encantan los grupos que sale su guitarrista eléctrico, su bajista, su batería, sus metales, todos tocando. No una cancioncita que la pone en un CD y que sí, que ahora he tenido muchísimo trabajo en el estudio de grabación, pero prefiero poner música, incluso aunque tengan fallos, sus músicos en directo. Eso es, hay que fomentarlo y que llegue. Así que, ¿ves? Al final no sé qué decía al final y me enrollo un montón. Que disfrutéis de este tutorial y espero que os guste muchísimo. Adiós.